Lou in a, nitaklam toh nitak zangkhawm leng tua teng toh i kem zou di hi a. Zing chiang Toupan phasak leh sun nung dang ni a kikhop pen BYF te a tuailaite hi deuh. Huai leh gen di tampi om a. Hilele tuate banah tuni taklam den chiang kikhop apan in a, i Christian hinkhua a i zat tou di, huan a i phut khak sek, i panlak di dan tampi omte kikum khawm in gen leng uthuai sa hi. Himahleh tua ma deuh in a i lak ah hotdamna thu a buai lai bang om khak theih. Tua hotdamna chialpi in a hotdamna kem ahih dungzui in a, tuate i awlmoh ziakin hotdamna thu i gen sasa himahleh khatvei i ki remind thak in gen kual thak lai ding uthuai ka sa. Tua pen hotdamna thu toh kisai i genna a nanung hong hi ta phot di ahi. Hiai banah buai teitei lai i om leh, kei toh leh kihou theih, huan i pastor te toh leh kihou theih, mimal tak a leh personal counseling leh bawl theih. Hilele lunglut tak a bul apan a ngai tou hileh chu, tutan a chu i chiang hun tawk di leh kon gintakna khat a om a. I Pathian thumna dong a tampi takte'n Jesu Khrist hondampa sang thei zan nitak in hun khop i om a, tu sun tu zing in a bang lam tak i om nawn a, tu sun a sapna nanung hotdamna toh kisai a bawl lai di hi. Tua ding a kisa khol di a. Toupan na lungsim a thu a gen leh na tutna mun a thupukna na bawl inla, i ka hon sap chiang a pen a thupukna bawl khinte sam hita ka hi. I gingta ka hi, muang ka hi chih taklatna kisam khe maimai hita. Ziakin omna mun a thupukna na la nawn din Pathian min kon ngen. Laisiangthou mun khat kon sim di. Rom bung 5, tang 20 leh 21na. Romte bung 5, tang 20 leh 21. Romans 5:20, 21. Romans 5:20, 21. Romte bung 5, tang 20 ah. I English ah bangchi kigelh hiam chih kon sim masa dia, ei pau ah i va sim chiang a gen dawk di dan tak chiang zou lou bat ziakin, "The law was brought in so that the trespass might increase. But where sin increased, grace increased all the more." Ya, ei pau a kon sim suk ding a. Khelhna lat semna dingin dan a hong om behlap a, ahihhangin a ban ka deih, khelhna a khanna peuh ah hehpihna a khang sem. Na chian khiak dan hiai ah. But where sin increase, grace increase all the more. Hitaleh, khelhna a thupi zoh peuh leh a ngaihdamna thupi zaw lai chi dan e. Huaiziak a en leh, Jesu Khrist ngaihdamna in ngaihdam zoh louh khelhna a nei diam chia question na nei leh, no. Ziak chu Laisiangthou a chiang lou mahmah hi. Khelhna ahi chih hong kilatna din dan a hong om a chi ve maw. Dan om kei leh chu khelhna chih om tuan lou din chin ut dan dan om di ve. Hileh khelhnate kilatna din dan a hong om behlap a, himahleh na khelhna bangchituk tengin kilangin thupi mahleh khelhna tam na khoih zoh peuh leh na theih di khat chu maw, a ngaihdamna lian zaw ahi. Hamphathuai thou mai sia. A ngaihdamna sang nang khelhna na thupi zaw kha in chin. A ngaihdamna in hiai chiang ban a, nang a ban khelhna na khoih kha lai na chiang tuam zou lou chih hilou hi vo ngaihdamna i chih. Huaiziak a khelhna ngaihdam theihlouh kichi khat a om a Bible ah. Ngaihdam theihlouh khelhna bang ahi di? Kha Siangthou gensiat. A Kha Siangthou gensiat i chih bang genna i chih leh, Kha Siangthou a hoih louhlou toh, mel siatsiat toh chih dan hilou in chin, hiai dan ei ve ngai leh. Pathian in Pa hun a hon zong in chin. Huai hun in Pa, thukhun lui hun a Pa hun a hon zong hileh, ei pawl in chu Pa hun a chance kinei kha lou ei ve maw. Hileh Pathian hehpihna a itna bei tuan lou in chin, a tapa hon zong. A tapa leitung a hong pai lai a nang leh ken chance kinei kha lou lai hi ve aw. A tapa cross a kikilh den nung a leh a itna dai nai tuan lou in chin, Kha Siangthou a tua hon zong in chin, hiai Kha Siangthou hun a Pathian itna na san kei leh, hiai ban ngaihdamna om nawn lou ahi a chihna hi. Kha Siangthou hil hial gen sia ngaihdam ahi kei di chi a maw. Kha Siangthou hoihlou lou toh ka zahtak kei chih lam hilou in chin. Hiai Kha Siangthou hun a Pathian hon zonna leh a itna na san kei leh Kha Siangthou ban Pathian in a hehpihna a extension bawl lou dek. Ziak a tu Kha Siangthou hun a Jesu itna theisiamna pi a na san kei leh chu a ban om nawnlou di chihna ahi ve. Pathian hichi'n kon chi de. Pathian itna a bei ngei kei a, hileh a it theih hun sung a bei thei. Itna chu bei lou ahi. I unau Burma lamte'n a la phuahna uah, Toupa nong itna bei thei hileh kei hon ban nawn ken teh. Toupa non itna bei thei hileh, a kichiangtan hileh, limit om hi mawk leh, kei hon ban phalou dia hi. Himahleh na itna in cover zoh louh a nei kei a, bat phak louh a neih louh ziakin, na khelhna a let zoh sem leh Pathian itna lian zaw lai ahih ziakin a, a thakin Pathian min ka phat ahi. Ngaihdam zoh louh kichi omlou. Ahi a, ei pawl in chu ngaihdam zoh louh kinei ei. Na theisiam di ua maw. I inkuanpihte khong khenkhat bang chu ana kihawlkhia leh om teptep uh ei ve maw. Manali ai, hong sou na e. Kei ka maw leh. Hiai kon zang mai aw. Hello, hello. Hoih dek hia leh. Bang ka chih chia hoih a leh. Hoih dek a bang. Na pawt khia leh hoih e ve son. Pastor pa toh kingeih lou chih dan leh tuan lou. Inkuan khenkhat kha a sanggamte uh hiam, a tate uh hiam khamtheih uang lou mahmah. A kham chia leh kham zou lou, a van teng uh la guksak. Inn hong pai nawn ko. Chia itna bei thei pawl om hi ve aw. Hilele ngai uleh. Hichibang tan ana tuak hial i lak a i om lele, Pathian itna in hon ban pha ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hon ban pha vek. Tangthu khenkhat na theihsa uleh di bangzah hiamte kon gen suksuk dia. Huchia hiaite ngaidam ahihleh, kei leh hon ban pha dei chih i en dia, huai zoh chiangin a point khatna ding a midangte testimony apan in a Pathian ngaihdamna thupi dan i en suk dia. A nihna, i lak a Jesu Khrist ahi chih chu thei hileh, ei lampang a reserve i chi hiam a, bangzah hiam ei a koih lai nei a Jesu sang theilou i om leh, tuate dia latkhiak a poimoh dan i en suk nawn dia. Huaichia Toupan phasak leh a point thumna din, hotdamna kichi a omsa, a ready made a Pathian in a bawl, va san mai deih dan i gen dia. Huai zoh chia a tawpna pen a, na muan ngam nak leh nang a ahihdan i en suk dia, a tawpna pen a ginna a san di chih toh, tusun zou leng uthuai sa ka hi a. Kei leh neuchik khat, ne vah lou deuh ka diam ka tawl sim a. Huai ban a, i thugen khai chiang kizom tou ziahziah ziakin a, tawl leh huai dek dan khat om a, tua pen neuchik tawp baih zaw deuh di hi. Kipahhuai chi thou maw. Ahi a, tawp baih zaw ka chih ziak a leh dau a fuh leh tawp lou thei ahi baih a. Dau a kingai dia. Ka hon chiam dia ahi a, tawp hun hun chia dau bangzah a ging chih en dia. Huai leh kituak chet dia hi. Manipur a thil tung khat, kum 15 lam pai ta din ka ging a. Senapati district a thil tung ahi a. A pa uh kha bank a sem ahi a, Nagate. I underground te chiam migilou pawlkhat in a, a tate uh nih Mohini Martin kichi leh Hini Martin kichi a man ua kidnap uh. A pa phone ua, na tate dam a na deih leh lakh 10 in hong tan in, chi a taktak ahi a. Huai lai khong a lakh 10 kichi na baih dek lou. A pa'n loan a la a, mi a bat theihtheih a ba a, a chihna mun uah lakh 10 a va koih a. Nitaklam in a sum ana kila. Ngai leh aman leh phone number kibang in a phone a, ka tate hon khah khe ta in, na chih zah uh sum leh hong pia lou ka hiam, a chih leh huaite leh dawng ua, ana ngak lechin khomial ma hong pai di uh ahi. Chia ngak a, nitum tan, khomial tan, pai tuan lou. Zingchiang zingkal bel a bel in a va ngak nawn a, khah khe tuan lou. A tawptawp in a ni thum ni in a mipi pum heh gai mai uh. Chi'n a gam zon uh hi vo, tua Senapati district sung a zong theih leh, ai teng tuailai teng kisam khawm uh zong uh, gamlak khong zong uh. A tawp a tua Senapati khua i lut chiang theih di khat, a khua nual deuh a mual tung khat a taksing omna om hi ven. Huai lak a zong khate'n leisai a kitou thak mun chin. Huai lak a leisaite a lakkhiak uleh, hiaite unau a sisa a kiphum uh hi ve. A news a leh a limlak toh hon post ua. Kei Imphal a ka om lai tak ahi a. Lungsim na ka sa, hehhuai ka sa. Min a chih zah uh a pa'n a sum leh koih khin. That teitei. Mihing ngaihtuahna dan chu keini bangin leh ngaidam zou lou hi mai kei ve, ei pau na daih nawnlou ka chi. Vun lih dia hoih ka sa kei hiaite pawl. Hehhuai hi dikdik a. A chih zah uh pe lou a, lak kua hiam lak giat hiam pia a that teitei hi leu chu leh ngaihdan khat nei nga. A chih zah uh hoihtak a bukim khat in leh loan la, bat toh a piak khit nung a a tate uh that teitei chih bang chu. Mihing in leh kingaidam zou lou ahi a, hileh ngai di leh ka gen nop. A kisik ua Jesu a zot uleh Pathian in ngaidam zou. Pathian itna, deidan tuam neilou. Nawlkhin tuam neilou. Huan a, i nidang in a Lamka siatna thupi tak mai a kipat tua Nicky Cruz i chihte khong, a film khong a i et om ua, a story a tangthu a sim leh om a. Lamka bang chu ana se lou man ahi a nidang in a, a theipha i om tham dia hia. Umpapa chih khong geng min kibawl. Tuma lam in a dam lai khat a om a, a leader te uh khat counseling ka va pe kha. Bangzah hiam tak a omdan hon gen kha. Gilou hi mai. Mi vuak di hi mai e zon uh maw. Naupang neu chikchik sawl uh, huaite a mi na na vuak chia amau kuan uh. Vo zel uh. Hehhuai ka sak chu New Lamka om tung a. Tua kou ken chu Umpapa chihte kei tung a te zat ka zui kha man kei deuh a. Hilele group khat kizui kha man dek. Gilou dan uh ei tung a, a boss deuhte, a lian deuhte'n kha a chihchih uh hi di hi mai. Kou pasal naupang neu chikchik thum. Auto khat mun khat a ana khawl in chin, huai auto nung a va kiding in, auto nung a kha sik a line khat hi chia pai ven, a tai dek chia na mat di uh, na taisak lou di uh chi mai zen. Ahihleh kou leh kiang a na ding in, driver pa lut, a nung a sik pai pen a ka thum a len, a tai dek leh tai zou lou hi maw. Driver pa heh lam a mang kum in chin pak, hong beng phei. Ka leader te uh na gal a hon en uh. Bang a chia nong huh lou e chih leh. Thuakhat kizilna i kha. An chih san uh hi maw. Thuakhat kizilna kichi. Huai apan a, naupang neu chik ka hihna ka lungsim khat a ka thupukna khat om hi maw. Hiaite lawi ka zuih leh a thuak di phet ka hi. Tawp thei vang lak hi ving. A paisuak tampi a om a. Huai a ka leader uh khenkhatte bel leh tutan a zu dawn, zu ngolvei khat bang ahihleh damdawi dik in a si ta. Huchi om kha zeuhzeuh a. Hiai Nicky Cruz i chihte, Tom Skinner i chihte, hiaite influence a i gam a siatna thupi tak mai ana tung a. Huai a tangthu a Tom Skinner kichi tanchin ka na sim kha a. Lunglut huai. Tua Nicky Cruz i chih bang maw. Hong piangthak in chin. Hong piangthak in chin, a pianthak zoh nung a tua New York a Nicky Cruz Ministry chih a min pua un chin, tuailai zasa hilou, 7000 val hiam in a. Hiai Nicky Cruz Ministry nuai a Pathian na sem uh ve tua. Thupi thou, hiaite khong piangthak thei dia mi na ngaihtuah lou. Mi'n leh a ngaihdam theilou, hileh Pathian in ngaidam. Tom Skinner tanchin ka sim kha, ka lungsim hon khoih luat ziakin kon gen dia. Amah mai in a gelh ahi a, a testimony a gelh, a life story toh, a pianthak dan toh hon gelh suk. I hiai mipa kha a neu in, a nu leh a pa'n deihlou ahi a, a pi'n a kep. Gilou tak a hong khangkhia, school mulou khat ahi a. Gitak gilou mai, kum 16 a phak in a nu leh a pa zong khe di thah sawm ahi a. Huchih lai New York a teng ahi a. New York a gang tam a tam om, huaite lak a, a gilou pen a a theih Harlem Lodge kichi, huaite lak a, nou lak a kong tel thei diam chia va ki interview leh. Huaite'n offer thum ana pia uh chi, a tel di thum. Kou lak a mi mawk lut zoh lou ahi, na lut ut taktak leh nang kha khatna bang a hichi'n a kingai din, ka lak ua temta khoh siam mi thum in hichi'n khoh phei di uh. Hon khoh chiang nang na lu hichi'n a hem geihgeih di. Hon khoh khak kei uleh kou lak a lut thei. Khatna. A nihna. Huai Jesu a zemnate uh jipaw kichi. Huaite lawi nang na puannak teng hon suahsak din. 20 vei hon zep di uh, a na khatvei leh na chih kei leh kou lak a lut thei. A thumna. Nuam chia kei ka chi maw. Kon khek. I tawp uh ngai di chihna hi ve. Hoih nawn ta leh kilawm. A thumna telsak uh chu hiai ve. I kou lak a kisual siam mahmah mi thum in hon vo di uh, nang thuk lou di. Hon vote'n a peih nawnlouh tan a, a na khatvei leh na chih kei kou lak a tel in chi dan uh ei. Khat a telsak uh. Leh huai teng lak a man leh ngaihtuah tuah in chin a tawp a. Pasal khat a pa'n, oi, a khawnvak a tui om lai hiam va en di chia sawl leh, aman leh khawnvak kichia koih. De tong chin. A lu pei. Pa om nawnlou mah a bang. A khawnvak pen pei se lou a lu pei. Chi dan deuh. A tawptawp a hiai mi pa'n mi thum in hon vua un chih tel chi hi vo. Tom Skinner tanchin ahi ka gen. Mi thum in vua chih tak a vua. A vote'n vua, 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 tawp a vo peih nawnlou. A na khatvei leh chi lou. Chia damdawi in a kem un chin kha nih hiam a kep zoh nung a, a hong dam a, a lak ua lut thei. Gilou hi mai, a lut a, aman offer khat bawl in chin, i leader pa uh ka kisualpih dia, ka zoh leh kei leader in ka pang thei diam. Phalsak un chin a leader pa uh chu tema hong kivai uh. Aman tema tum nih suah. I Harlem Lodge kichite lak a leader a pang chi ve huai pan. A gitlouh dan aman amah mah in a tangthu a gelh ahi a. I bang a WhatsApp khong leh om diam, ahihkeileh bang a, internet khong leh om thamtham din ka ging a, story amah mah in a gelh ahih ziakin a. A leader a hong pang in ni khat a mi li leh nga thah louh ni neilou. Mi a thah chia, mi khenkhat in chu a gawl a tan a, ahihleh aman hiai a kuangna mun a, tema dawt in chin, a siwai hong kikhoh khia pen a, a khut sil chi dan e ti lou. Numei nih leh thum ni khat a a sual. Nupite'n a tanute uh bazar a kaipih uh, mel hoih sakte man a nu leh a pa muh khawng a a luppih. Hichi tuk a min a gim nei uh. Tom Skinner chih a min a kizak leh leh nupi khenkhat bang chu lau mai. Hichia hinkhua zang, zang, zang niteng a thah louh la neilou. Kikhel mahmah, gilou mahmah. A zi khe khat lam a khen tan a, a tanu mit khat lam a lakkhiaksak chi tel dan ahi a. A ziak tangval dang a et louh di. I Kumpi Herod toh kibang sim. Kumpi Herod gitlouh dan mai zen, Jesu pian lai a thah a sawm bang chu nep ve, naupang kum 2 nuai lam in thuak lou na mah un chin. Hiai mi pa maw gitlouh dan. A zi teng that. A ziak chu amah sih nung in ka zite'n ta dang a nei di ua, kei mun a luah kha di uh chi. A tapa teng that. Huai chia a cabinet member 200 val that. Amah a sih a leh a sung tengteng sa in chin thakhe gai vek. A sih ma a maw, a sa lua chia kikou a chia si ahi chi. Gawtmun a taktak a a lut ma Pathian in chiamsak hi dei chi dan uh. Herod sih dan. Hiai tua kon gen Tom Skinner hichi tuk a mi gilou ahi a, huham pa ahi a, mi thah louh ni neilou pa, i New York khopi a min lauh chih tak a a lauh huchih lai in khatvei news a hichia kigelh khat sim kha chi vo. I New York a gang tampi om a. Hileh hiai gangte a pangkhawm chih omlou in a, date hiai zah ni a kipan kimuhna munmun a kithah ahi dia, a vualzou penpente New York a gang hat pen hihna a la di uh. Chih news a hong kisuah a muh leh kipak lou mahmah in a pai in chin. Paper khat a chart hoihtak a bawl in chin, New York khopi hon draw chi hi vo. Lampi om teng, bangbang a building om theihna teng, i chia pan theihna di teng hon draw in chin. Hiai mun a ka lawmte pistol toh mi nih. Hiai mun a mi thum, hiai tem toh mi nga. Hiai chia panmun khong gelhgelh a i chia om lai tak a, a kiang a radio khat hichia hon chi vo. Hon hon leh, huai lai a kha mi gilou a tam luat ziak a pastor khenkhat in radio tungtawn a thu gen uh chi, zalen tak a leh kigen ngam lou chi. Pastor khat in thu a gen lai tak hon hek khe kha in chin radio. Bangchi tuk teng in gilou leh chin leh mi khat hon it ka thei. Jesu ahi. Chih huai a gen khak lai teng on kha in chin. Koi lak Jesu ahi a chia off. Hileh lamdang mahmah chu maw. A radio ki off na in chin a lungsim ah Jesu'n hon it chih ki off theilou chi. A ziak a pian apan kon it, itna kichi za kha lou chi. Itna kichi thumal za kha lou hi mi muai a, Jesu'n hon it chih teng a ngaihkhiak. A radio ki off a, a pau nawn kei a, thugentupa leh a dai a, himahleh a lungsim ah Jesu'n hon it. A ging den a, A buai mahmah a tawpin hiai thugen kua chi'n a zong khia a, thah dia a zon hi lai. Pathian ni nitaklam khat tua thugen pastor pa a zon mi kiang khoi chia kan kua a, chia kan kan chia thei khia in. A biakin uah a va tuak kha Pathian ni sun kikhawm uh. Amah leh chu va zah ngai zek hi dia last line a va tu chi. A last line a va tu a huai nin pastor pan Tom Skinner kikhawm hia, kikhawm lou chih leh thei kei a. Hiai itna thu mah a gen chi huai ni itna thu gen kha kei. Na zi hon it nawnlou, na pasal hon it nawnlou, na nu na pa hon it nawnlou, a tu na tate'n hon it nawnlou, i laka na om khak uleh hon it tu thei ka hi, Jesu ahi. Amah itna kichiangtan lou, limit lou ahi. Na san nop leh amah itna bei kei chih thu hon gen leh. Tom Skinner lungsim khoih lou mahmah in chin itna, itna chih a zak vang mahmah chiang a. Hong ding tou in chin, pastor pa tua na thugen in kei hon it diam? Nang kua? Chia dot leh kei migilou pa Tom Skinner ka hi. Mipi bang chu lau chi ve nunglam bang en duam zel a chia. Hi, pastor pan lau hetlou in hi. Tom, nang hon it ziak a si ahi. Tom chik a gen in a. Aman chu laibu gelh nai chi'n a gen a, kikhop tawp in counseling ka nei uh a chia. Pastor pa toh. A hong piangthak a, a that dia kuan pa, that malak in a, a pistol toh a kik a, a file teng toh a tawi a, huan a chart paper a bawl teng toh a pai a, a office uh a va submit dek a. Submit ken hiai dan ka hih thei nawn kei, hon theisiam un. Submit a pawt khe dia kisak leh. Amah nuai zek a leader khat in a pistol kam in Tom, mi dawi lok pa. Gang dangte toh kisual di chih lai a maw taise pa. Na pawt khiak leh hon kap di ka hi. Chia pistol a ngim leh. Tom Skinner a kileh hei in chin. Hichia gen chi ve. Lawm, ka taksa na kaplum thei a, himahleh ka sunga teng kha pen na kaplum thei nawn kei di. Chikmah itna thu ka zak lou, hon it Jesu adin ken ana sem lou theilou, hiai dan ka hih thei nawn kei, hon theisiam mai in. Pawt thouthou chi. A khat in leh pistol a kam a, a kap leh, a tang a puak kei chi. Paisuak. Huai nung Tom Skinner Pathian thugen minthang hong suak. Ka phuahtawm thei kei a, amah mai na tangthu, a testimony a kigelh ahi. Ngaihtuahna hon khoih kha mahmah en de leh, niteng a mi li leh nga that a. Numei, a et lah peuhmah, sual a, sual luih a, a ut a dah om pa. Pa tampi, nu tampi, innkuan tampi in a ngaihdam zoh nawnlouh pau. A gam, ahihkeileh a leitang, ahihkeileh a khua tui, a inkim inkiangte leh a ngaihdam zoh nawnlouh pa uh Jesu'n it ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hiaite khong hichi tuk a Jesu'n a itna in a bat leh, nang leh kei hon nak bat lua ahih ziakin a thakin Pathian min i phat uh ahi. A itna kichiangtan lou. Huaiziak a i na leh kon Laisiangthou simna na ngai leh. Khelhna hong kilatna din dan hong om hileh i theihsiam di chu maw. Khelhna a tam zoh peuh a, a thupi zoh peuh a, a let zoh peuh leh Jesu itna lian zaw ahi, Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin a itna in hon cover zou lou tel ahi. Huaiziakin hiai Jesu Khrist itna huang sungah na hong tai lut leh unaute bit ding ahi. Jesu i hotdamna suangpi ahi. Huaiziakin hiai Jesu Khrist hotdamna suangpi kichi kha, hichi in a leh chin paunak a kigen a, ganhing chi tuamtuam a pil mahmah neu chikchik miksite chih khong, hon gen suk, hon gen suk a huai ah, kawl sazu a chi a, kawl sazute hon gen a, hiaite a pil dan uh a hatlou pawl tak ahi uh, himahleh amau that thei di ganhing dang hiam, mihing hiam a muh chiang, suangpi kawmah a lut ua, kuamah in suang a suktap zoh louh ziakin a bit uh, chi. Huai bangin a Jesu Khrist i hotdamna suangpi, mi Jesu Khrist a tai lut naknak leh bangchituk tengin khoih sawm mahleh a kha khoih kha thei nawnlou ziakin Toupa min i phat uh ahi. I hotdamna suangpi, Jesu tu zingkal, tu sun hun in a, i kei a hi mah e. Ka sang thei, ka pom thei. Chia Jesu Khrist hondampa sang thei om leh, a itna in kichiangtan lou ahi. Huan a ei laka, amah mah in a testimony a gen ahi a. I na thei khol kei di ua, i chi non gen leng theisiam din kon ging. Tua heutupa Ginmalsawm toh a nu uh unau ahi a. A nute unau. I a nu neu ta ahi a. Tamu ah, Moreh kianga Tamu ah a teng ua, Burma gam sungah. A min leh kon gen di, amah mah in a testimony gen ahi ziak, Thawn Khan Lian ahi a. Tun a Kachinte zi na nei a, pastor in Kachin gam a om ua. Testimony, a life story hon gen, thupi ka sak mahmah. Kei mi gilou ka hi chin. A gitlouh dan hon gen kha, lungsim hon khoih mahmah chu. Tamu a ka teng ua, niteng a zu dawn police te toh, aman chu chia Burma lamten palik a chi uh, palik te toh. Kou ka tam zawk chia police te thuak uh. Amau a tam zawk chia kou thuak. Kisual i gige. Ni khat ka inn uh ka pai leh nitaklam in ka step nuai a ka uipi un nou ana nei in chin, a nou guk pha, huaite khat khat a la in ka khut a tawi suang a a lu ka khen in huai ka khut sung a a si dia i chia kipek mu nuam, a vek in ka khen lum chi te le. Git a gilou mai. Lau kichi omlou hi mai chi. I khatvei ka pa saptuam sum kem mai a, ka guk sak a chi lou. A sum kepte gu in lawm teng sam khawm in lou buk a tai, zu toh sa toh meh, lai den toh. Ni chia om den. Zu a bei chia khat in lei, sa bei chia khat va lei sak. Ni thum hiam uh chia om. Ahihleh tawp a sum leng bei gawp ahi chia. A zu leina di leng bei gawp in 20 nei lai chi. Huai lai 20 in zu tam a tam lei zou lai chi vo. Kou lak a a naupang pen pa zu lei dia sawl. Nong na va lei di, nong pai chia dawn di, i dawn khit chia inn lam chiat i pai uh ngai ka sum bei ta. Chi nga a neu pen pa sawl. Ka sawl uleh hong kik ngei lou chi. Hong kik ngei mawngmawng lou, khua mial di ta. I lawmpa police ten man kha hinteh, va buai hinteh chi pai mai ni chi kong pai khiak uleh. Ka lawmpa a gal a hong pai. Kham man kham mai chi. Aman va zial gai di dan hi a sum nei teng. Kham man kham in chi nong hon pei dengdeng. Ka kiang hong tun a bang ziak in hong i chi pai a khong ka chi leh. Ha? Ha? Khong hon chi chia. Hong om veuvau leh heh ung a. Vuak a ka vuak uleh ka that kha uh chi. Ka khoih lum kha uh chi. A luang kha kuaman hon mu lou chi in khua mial dek sim tai chiang a. Tui lak a ka pai uleh ka pa mu a lawi ching naupangte'n hon na mu gu chi. Pau ngam het lou hi du, kina, kina kou ma na tai in chin. Police a na report uh. Kou kuaman hon thei lou chia, mahni inn chiat a pai ka chi leh, inn tung phet. Police in hong kai khia uh chi. Hong kai khia ua, Rangoon a, Zangkong a chi ua tun a khopi uh, Rangoon a hon pi suk ua, suangkul hon khum ua. Ka case uh ngaihtuah theilou. Damsung tang di chi hi mai. India khong a chu damsung tang di te leh a sum a kibel khiak khiak thei in chin. Burma gam a damsung tang di chi chu a sum a leh bel khiak theilou. Tan di hi mai. Ka khut uh chen khau hon bun sak ua, ka khe uh hon bun sak ua, sek kg 5 a gik niteng hon pia uh suang sek hi mai. An tawm a tawm thei hon pia uh. Niteng na huai hi mai. Ka sih baih uleh a zou baih hi mai. Lamet om nawnlou himhim mai chia. Suangkul a niteng a om, niteng a na sem, an tawm chikchik ne. Lamet himhim om nawnlou lai in a. I Burma ten Independence Day hon zang uh chi vo. Independence Day hon zat ni un a. I a Kawl kumpipa uh, a min a gen ka chepteh a dik lai diam a, Ne Win kichi in a. Independence Day ni in thu hon gen a chi. Tuni Burma a ding a zalenna suahtakna i ngah ni Independence Day ahih toh kiton in, ka gam sung a lamet bei a suangkul tang tengteng a thu a la a case ngaihtuah lou in zalenna va pia un chin, suahtakna Jubilee dak a tum a, huchiin a hong khah di te hong kuan uh chi. Ka chen khau teng hong phelsak uh. I a jail kong hong uh. Kumpipan suahtakna Jubilee dak tum pawt theih hon chi a. Ka pawt leh kuaman hon man lou taktak uh chi. Ken leh, tua Rangoon a tanaute kiang a ka bhara di khong ngen, ngen ing a. Tamu a hong pai. Kong pai leh saptuamten camp ana nei uh. Ut leh ut louh thu hilou a hon khum lut uh. First time a, a masapen a thugenpan thu a gen, a thum lai a, a sana a kiang a a koih va gu man lai. Chi dan e chi. Khawk chi thou. A sana a koih pen gu man. Tai pawt dek leh hon man uh. Hon khum lut uh hi mai chi. Khet tan khen uh. A liam sim a kilut. Hilele thu khong kon ngaihtuah tuah leh lamet bei pa. Gensak tu di neilou pa. Lamdang taka Kawl kumpipan suahtakna Jubilee dak a tum ziak a hiai chiang tung hi nga. Pathian hon deihna khat om ahi diam chih khong kingaihtuah zel. Hileh i kiphatsakna lungsim bei tuanlou i chiang a, huai kha Pathian houpihna ahihlam kidawng utlou. Hileh tu teitei a tawptawp ah i kei thil tuah a lamdang taka zalenna ka muh toh, Jesu Khrist hon thilhihsak tungtawn a, Pathian in suahtakna Jubilee dak a khet ziak a suakta maimai ka hi chih kon mu a, Jesu ka hondampa dia sang kha ka hi chi. Amah kha Tongchinte ahi a. Tuna Kachinte zi na nei a pastor in na sem. Amah in a testimony a gen ahi. Naute thupi ken ka sak hiai pa story teng a tangthu teng phol dek ka hi kei a. Hichi tuk a migilou pa, a nu'n a ngaihdam zoh nawnlou, a pa'n a ngaihdam zoh nawnlou, a lawm a vualte'n a ngaihdam zoh nawnlou, a kisik a Jesu a zot leh Pathian itna in banpha i ziakin Toupa min i phat uh ahi. Nau nang leh na khelhna akipan a suakta zou lou. Ahihkeileh nang leh nang leh kingaidam zou nawnlou. Midang in leng ngaidam zou nawnlou phial a kingai na hih leh, naute ngaihtuah o, Jesu itna in hon ban zou ahih ziakin a thakin Pathian min i phat uh ahi. Toupa na itna a limit kei chih ka thei. Ka kipak. Ka hondampa na hi. Chia Jesu Khrist hondampa sang nuam i om leh nawlkhin lou ahi chih phawk thak leng uthuai ka sa. Jesu Khrist itna in chiangtal lou, nawlkhin lou, phet lou a, mi khenkhatte'n a ngaihtuah chu hiai nawn hi ve. Ahihleh, en va it chi'n aman hon na pom taktak kei leh la, chih kha buaipih uh hi ve nawn a. Chialpi khenkhatte'n etsakna a bawl uh khat, gen nawn kei leh ka ut khat a om a, chi mawngmawng leng. Amau leh a gen nop dan uh chu a tuam hi di. Hileh ken ka pom siam hetlou khat om hi ve. Nang Jesu ka it na chi a, aman bangchikin hon it ai ta? Ka it na chi a, a aw bangchikin na za ai ta? Khatvei ka thuzak neuchik ka hih lai ua, a chialpi bawltu leh chu ka thek kon gen se kei dia. I Phungzathang a gente'n hon gen hi ua. Phungzathang thei tengteng YPA hall a paikhawm di, hong kichi leh. Phungzathang chu a neu a lian in leh thei hi chiang a, kipaikhawm di. A hall meeting zoh in Phungzathang theih teng om un, hon chi leh na om ngam diam? Hon thei mah de aw. Ken chu thei ing a. Na om di leh na om lou di kha, gen chiang theilou di na hi. Huai bang in a, ken Pathian ka it ka chi a bangchik a a aw za nei ta? Etsakna din, chia gen, gentehna chi khat hon gen hi ua. Pasal khat in nungak khat ngai in chin, lai thon gelh. A itna thu hoihtak a gelh, a gelh zoh nung a va pia. A piak zoh nung a a lawmte kiang, kou huai nu toh kingai, chi mawk hi ua. Chi mawk, aman hon thuk a maw? Thuk kei leh en pia hi chi. Kingai mai. Chi mawk uh chi om thei dia, aman leh kon ngai a chi kei ngal leh chu kingai chi om thei mawk lou hi voi. Mihing lampang a chu di kei ve maw. Ken nungak khat lai pe din, ka kingaihpih nu. Profile khawng zang. Taka mi kiang kha ka nungak nu chi deuh gige zomah maw. Hileh aman a muh teng a heh zomah di chu. Hon ngaih kei diak leh. Ka gen nop en leh, kingaih, mihing lampang kingaih chih chu ken hon ngai ka hi chia. Ka itna thu ka gen zoh nung a a khat in leh, ken leh kon ngai chi a dawnna om masiah chu maw, ki-it chi om theilou ve. Huai bang in a, nang Pathian ka it na chi a, aman hon itna aw bangchikin na za ai ta chi chi, ahi mah ve chi'n subuai hi ua. Hileh maw, Jesu itna huai dan hilou. Aman hon it masak ziakin i it uh hi. A love letter a sa a dan. Tuni tan an try ve. Nang bangchik chiang a dawng thuk dia chi hi zaw sawp ve. Huaiziak a hotdamna thu i confuse lou di khat. Aman a aw bangchik a za ka mah di aw, bangchik a hon it di aw chihte buaipih ngailou. Na pian ma pek a hon it ziak a, a tapa ana khaikang khin ta. Toupa min i phat uh ahi. Hon itna thu a love letter hiai a gelh in chin, a dim zen a gelh in chin. Ahihleh nang bangchik chia huai hon itna na dawng thuk dia chih hi zaw ve. Huaiziakin Jesu Khrist a itna om pen maw, aman hon try masa. Can you accept him as your Savior? Ei va try thak ngailou. A thilhih teng kei a dia hon hihsak ahi chi accept. Huan a Laisiangthou a chia kigelh hi ua. Na ut uleh chiamtehna Rom bung 10, 11na. Rom bung 10, tang 11na. Tuni taklam a chu hotdamna thu toh kisai i tankhakna khat leh nih om laite chauh gen dek ka hi a, a ban ah Christian life gen ta dek ka hih ziakin a, ka gensa bangin sawtpi kon genpih kei leh leh, chiang ta dia kon gintak ziak ahi. Rom bung 10, 11 ah hichia kigelh hi ua, kuapeuh amah gingta a zahlak kei di. Toupa min i phat uh ahi. Hichi'n khat kon behlap di aw ken. Kuapeuh MLA zuite ni khat ni chia a zahlak di uh. a chin nawnlouh hun uh a om di ziakin. Hileh, Jesu Khrist zui kuapeuh amah kiang hong paite a zahlak kei chia Laisiangthou in chiam ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Ngai aw, tu zingkal a kon gen, huai numei khat hon houpih nun, den chiat kigingta ka sang chin vangam tung kei daih leh. Jesu gingta taktak mi vangam tung lou daih chih omlou himhim. Zahlak lou a hon koih. Huan a Laisiangthou ka deih mahmahte lak a khat nawn, Johan bung 6 tang 37na, na ut uleh gelh nawn leh. Johan bung 6 tang 37na, kuapeuh ka kianga hong pai tuh ka delh khe kei hial ding. Hamphathuai thou. Nawlkhin neilou. Johan bung 6 tang 37. Kuapeuh ka kianga hong pai ka delh khe kei di, ka reject kei di, ka na nawlkhin kei di, ka kianga hong pai peuhmah ken ka accept vek chia Jesu'n a itna thu hon tangkou pih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Unaute, mihing gam a maw, kingailou chih om thei ve. Hiai mipa zaw ei lawi a din accept thei khang. Hiai minu zaw ei lak a tel din ka accept thei kei chih om thei. Hileh Jesu'n kuapeuh bangchituk ten khial mahleh ka kianga hong pai ka nawlkhin kei chia hon chiam ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. A itna in hon banpha hi. Zia Toupa ka kipak. Na itna aw nem a non sap sang thei dingin hon ompih in. Huan a tu zingkal tan a gen, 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 gen dik leh sa vek. Himah e tu chi diu china hi lele. Ei lam panga khat haksa dekdek ka gintak chu. Ngawl zou taktak diu. Ka tawpsan zou taktak diu. Reserve nei i om leh unaute na lungsim na ngaihtuah uh. Laisiangthou kon phenpih di. I Exodus hon phen di ua leh. Genesis, Exodus, bung 10na. Naupang bawl i tha lou ka hi aw. Chia, nou a thei theilou dan, kei chauh a thei chih dan a treat i tha lou ka hi aw. Dan in hon ngaihsak het kei aw. Noute zahtakna tel a gen ka hi. Exodus bung 10 tang 8 kon sim dia, huai zoh chiang tang 9 kon sim dia, huai zoh chiang tang 11 kon sim dia, tang 24 kon sim dia, tang 28, 29. Laisiangthou kha chang chi pawl om a, tang chi pawl ki om hi maw. Chang, va chih dek chia dik sa thei lou ve, chang, chang in a chi om in chin. A tang i chih chia chu mau gua bang leh chia a tang om litlet in chin, ai khat khat tang khat, tang kal khat chi om litlet in. Mau chang chi om lou hi ve maw. Mau chang chi. Mau chang chi om lou, huaiziak a a tang i chia a beubeu a, gen nai deuh ziak a a tang ken ka chi ahi leh huai zoh kei a pen dik pen chi tuan keng. Exodus bung 10na tang 8 ah. Mosi leh Aron Pharaoh kiang a hon pi nawn ua, aman a kiang uah, pai un. Toupa na Pathian uh na sem un, ahihhangin a pai dingte kuate ahi ua. Tang 9, a bul chauh kon sim di. Huan Mosi'n ka naupangte uh toh. Ka naupangte uh toh. Tang 11 ah. Tang 11na. Huchi hilou e, nou pasal piching teng kuan unla, Toupa na va sem un, huai la na ut ngal ua, a chi a. Tang 24 ah. 24. Huan, Pharaoh in Mosi a sam a, pai un, Toupa na va sem un, na bawng honte uh leh na gan honte uh om hen, na naute uh leng hon zui uhen, a chi a. Tang 28 ah. Huchiin Pharaoh in a kiangah, ka kiang akipanin pai mangin, kivengin, ka mel mu nawn ken, ka mel na muh ni ni a si ding na hih ziakin, a chi a. Mosi dawnna thupi ka sak na ngai uleh, den chan gen chiang di ka hi. Huan Mosi'n na gen hoih e, na mel ka mu nawn kei ding, a chi hi. Mosi toh Pharaoh kikhenna a thupi dan maw, sih leh sih a ana kikhen uh eive. Sih di a na kivau. Hileh huai a Mosi na dawnna thupi ka sak mahmah. Na gen hoih e, na mel ka mu nawn kei di. Pharaoh mel mu nawn lou di a kampau ngam eive. Tusun in a na lungsim hon pe taktak unla, Jesu ka tel zawk ziakin hiai ka khamtheih, hiai ka zu, ahihkeileh hiai ka omdan gilou Jesu ziakin ka mu nawn kei di chi ngam di Toupa'n zong hi ve uh. Ngawl zou diam, zou kei diam chihte pen kikamsak nawn vet lou. Hiai tangthu hichi'n kon gen de, Israelte Egypt a om lai uh ahi a. Aigupta om lai un a, paikhe dia hong kisak lai in a, Pathian in a mite a pi khiak dek lai in a, thil lamdang tampi a hih tou, a hih tou, a hih tou a. A tawp lam ah Pharaoh in thuak a hon sak ziakin Mosi toh Aron hon samsak a. Pai di na chi uh, kua teng pai di, a list hon pe ve chi hi di dan. Huai tak a kha Mosi in hichi a dawng pai van. Khatna, ka naute uh toh. Bangziak ka naute uh toh chih dawng masa pen ahi diam? A ziak khat hi de, kon tuailai nungak tangval a tam zaw ziakin, tate itna gen leng leng a theihsiam zoh nailou uh, a nei tate'n a kithei om din kon gingta. Khovel a kua'n a it pen chi'n hon dong leu chin, ka tate tuk a ka it omlou hi. Tate itna thupi lou tel. Ken nauta kon neih leh ka nu ka pa'n it di dan theisiam pan ka hi a. Huai leh bukim in ka thei nai kei. Pastor Biakson bang tuzan a lam a giah ngai chin kap phial hi. Nau ngai lam a amai chia maw tan lian. Mang lam a tan lian chi'n gen hi maw. Ka kon uang gen hi. Nau i tate itna uang lou mahmah vai, ki it pen mah. Huaiziak kei bang chu khualzin zin mi ka hi chia, inn ka om nak leh chu pawt ut nawnlou himhim, naute toh om nuam hi mai. Nuam ka sa pen mah. Huaiziak ken plan ka bawl teitei a, kha khat a nih vei bek ka tate toh vak khawm di. Prayer Mountain ahih tak leh la hi. Plan ka bawl teitei a, a ziak hon ngaihlouh khak du lau. Khatvei, hiai a Delhi a camp hong nei, Dehradun a, i Central Delhi te a va nei. Kal khat sung kinei, huai nei zou phet Calcutta a ken program nei suk. Huai nei khin phet a dang a nei in kha kim khat pai lou, ka tanu a neu pen in inn ka tun leh na ngai lou dek hi. Khasiathuai zizi. I Pathian gam nasepna ahi a. Pathian in hon bawl dik zel na ve ka chi mai a. Ai kei thuakte khong chu hou ka sa maimai. Ka gen nop tak en leh. I tate kha ki it penpen in chin Mosi in leh chia che ve. Pharaoh in leh hiai Israel ten chu a ut uleh va pai uhenla, ni thum va pai uhenla, a tate uh ken na kepsak leng hong kik na ve uh chih lungsim nei a a dot e. A it pente uh ken na na kem leng hong kik thou di chih thei a. Nou pi ching teng va pai un, ken na naute uh kon na kepsak di chi maw. Hileh Mosi in, ka it penpente uh ka tate uh toh. Nang a ka it pente uh koih lou di. It pen a pumpi a lat hiang ngai na hi dan hi ve taktakin. Jesu zot theihna dia. A tawp a Pharaoh pang zou lou hi ve. Ahihleh chin tang 24 a kon simna. Ahihleh nou pasal pi ching teng leh kuan la, na tate uh leh tonpih unla, na gan honte uh, na bawng honte uh ken kon na kepsak di chi lai hi ve la. Bangziak a huai chi a i chih leh maw, en leh. Leitung a chi non dong leh chin kua'n a it pen hon chi leh chin, a first a ka answer di chu ka tate. A nihna bang, ka nek muhna, ka occupation. Ka na it kei ve, huai sem kei leng ngawl di ka hi chia. Ahihleh Israel tate nek zonna i chih bang hita, gan chi nei ve. Bawng khawng, belam khawng vak a, a nawi khawng a i chia kivakte hi'n chin amau a, a nek muhna uh hi ve. Huai kha Pharaoh in thei in chin a tate uh a it penpen uh toh ka kuansak di leh, a nek muhna pen uh, a bawngte uh, a gante uh ken kem leng ne lou a om theilou di chia hong kik nawn di chih lungsim toh, na bawng honte uh ken ka na kem di chi. I melmapa uh hailouh dan. Tuni leh maw i lungsim ah hiai tan zaw kilan khia henla, hiai pen zaw hi dah mai. Sitna neih leh melmapa'n na lungsim a na sem. Hileh Mosi thupi ka sak mahmah chu maw, na ngai di leh Mosi in, ka bawng honte uh toh leh ka pai khe vek di uh. Mi, Pathian ze-etna i chi hiam, melmapa'n hiai tan, hiai tan hon chih lai a, a pang teitei ngamte maw a tawp tan a sual lou hi ve. A tawp tan in a sual kei a, a tawp lam ah chu pai thouthou di a chih ziakin a, a tawp in a pang zou nawnlou in a, Mosi a sam a. Mosi, pilvang aw, na mel ka muh leh that di ka hi chi. Kin deuh in pai un, na mel ka muh a, ka mel na muh leh leng that di ka hi. Hileh huai a Mosi in a dawnna thupi ka sak mahmah. Na gen hoih e, tuni a kipanin na mel mu nawnlou di ka hi chi. Huai a damsung tengteng Mosi in Pharaoh mel mu nawnlou a kikhenkhiakpih. Tusun a ka hon sapna, Jesu Khrist itna tungtawn a ka hon sapna chu maw, hiai ngawl zou di ka diam, hiai taisan zou di ka diam, hiai hihlou a om zou di ka diam na chih pen, tuni a kipan Jesu ziakin ka mu nawn kei di, chia kikhenkhiakpih ngam dite Toupa'n a zong ve. En chu reserve sa nei maw. Hiai tan zaw hi hial dai. Hiai tan khong kipe khe maimai leh. Ka tan a lungtang hon pia in chi. Lungtang tawng i vua di. Ngai leh, a tawptawp a pang zoulou petmah in chin, a vek ua a paisak ngai. Melmapa dou taktak leh chin maw, a tawp tan a pang den lou hi. Pang den lou ei. Zu ahihkeileh khamtheih tep leh muam vai leh, ei pawl in chu, i cha ngawl zoulou as, chi va kiguigui hi leh leh ngai leh, Christian life i chih khat om i vua den che kon gen tou di, neuchik, i kong lut zik dia. Ngawl inla, ngawl tou zel inla, duh mahmah leh chin leh ngawl leh chin, a tawpna ah duh nawnlouhna hon pe thei Pathian hi. Ei huai a haksat sung teng a kik man viu. Mi hon zol, muam nawnlou di khua, tem nawnlou di khua thupukna i lak chia. Min hon piak chih pen thu tuam. Ei va ki admit nak maw. Kei leh kon muam mai. Na ti ngai aw pang taktak di. Hiai a kikhenna uh thupi ka sak tuh, sih leh sih, dam leh dam ah. Hiai la thupi ka sa mahmah. Sih leh sih leh dam leh dam. Ngai leh, sih leh sih, dam leh dam. Hiai la thupi ka sak mahmah. Kei a din chu u ka chia ka ni tanu nu pasal ahi a. Tua David Piaklian, huai pa, Upa Thuamzadam. Midang leh gen thou i chia mah leh kon gen dia. Hiai pa maw, a pianthak tung a thupi dan. Min mihai pa chi ui. Huaiziak a aman hai kei veng aw chih la khong phuak. Hai a sakna uh khat kon gen dia. Singtang vai a theilou tampi om ta chih kon thei a. Hilele, theisiam te adin kon gen sak dia. Singtang a lou a kihal khit phet chia maw. Seng pole chin leh na puak di omlou hi ve. Hai chi om nailou, tangmai om nailou, mai ti om nailou, a kihal khit phet ahi chia. Hileh aman lou hal khit ni apan a sengpi pua. Hiai mipa haina chiang nei chi. Hileh maw aman a pianthak tung in chin, pitek putek lou kuan di a tui thawl uh pua zoulou te leh aman a sengpi a puaksak in chin a lou lou a va koihsak. Pathian a dia ka hihtheih sun chi dan hi. Mihai pa chih leh hai kei veng aw chih la bang hon phuak a. A la phuah khat, zing khua vak di hita, mial thilhihte pa in vak thuam in i kithuam di uh chih kha. A la phuah dan hong piankhiak dan. Tengkol huan uh chi hi vo ni khat. A tanu nu'n duh lam mahmah. Hileh a pa'n zingkal chia meh ni aw bawi. Hileh a kal laklak a tanu nu'n pa bangchik chia zing khua vak dia. A vak chia en tengkol meh di. Zingkal khua vak chia aw bawi chi zel hileh a tanu ihmu theilou chin pa bangchik chia zing khua vak dia. A chih chih leh maw. Jesu hong pai nawn zing khua vak di ngaklah huai hi na e chi a hiai la in houpih hon phuak khia na hi dan hi. Zing khua vak di ta mial thilhihte pa in vak thuam in i kithuam ding uh. Chih la hong pawt khia hi. Hiai toh kon la gen sih leh sih dam leh dam. Hiai toh kisai. I kon gen dia. Tua ka gen pa i upa pa Thuamzadam in a. Tapa leh bangzah hiam a nei a tua David Piaklian tung a leh nih hiam om uh ahi a. A tapa upa pen U Muang Lal Muang. Tuna mission teacher in a pang a. Nidang in a paneute in a school kaisak. Lamen tak amau khosa uh leh buaibuai thou hi ve. Haksa tak a khosa aman leh mi in khua tate khua school kaisak. Chih lai in a tapa upa pen. Mi in a school kai, college kai a koih. Khamtheih tuamtuam zu khong hon hih. Huai thu hon zak chia maw. Hiai mipa niteng a Bible sim a zing devotion hoh zou gige a Pathian mah kitulut zou gige pa. A it pen a ta in tua dan hon hih chia theih chia hong bah sam hi. A Bible sim di zah hon sim zou sam lou. A thum di zah hong thum zou sam lou. Hileh a tawp a hiai la in khoih kha in chin sih leh sih dam leh dam. Gou manpha lat. A haksa ngei, a thuak hak ngei, gou manpha lat zaw dim let khalam, vualzawlna tang dingin khak khiakna ngai ahi, mangpha ka gou manpha. Hiai la in hon khoih kha. Ken hichi in hon houpih chih Pathian in, ka tate ka it ziak a ka Bible sim tawm zaw di maw? Ka tate maban di ka khual ziak a ken Pathian naih lou zaw di maw? Ka tate aw, na ut uleh na ut ut, ne un, na ut ut uh hi un, nou sang ken Pathian ka tel zaw ka chi chi. Pathian hon tel, a tate lan khe taktak a, a ut uleh zu a dawn di mai, ut uleh khamtheih di mai, ken Pathian ka tel chi, Pathian ka hon tel leh, ka tate leh a dam uh chi. A tapa tua pen bang hong kihei hong piangthak a, tua mission teacher a pang. Ana te ka hon gen nop hiai a, kei leh ka hia, nou leh na hia, i gou manpha i lat khiak di om hi ve aw, na chi uh hia? Huai en leh i duh, i deih mahmah, Jesu Khrist i kituah theihna dia, a daltu lian pen koih khe mai aw, na koih khiak zoh zahzah, na kipahna muh di hi mai. Himahleh aw, hi lele, na chih teitei leh la nang thu. Zet lan khio, reserve nei nawn se dah mai. Unaute, den chiah, huai chiah, ka sang mai di chihna om uleh, kikhel thei ahi. Na hun maw, nang kipe theilou. Thangchinkhup ahi a tua, Central Delhi te pastor pa toh a min a kibang kha kei a. Mimbung te. Hiai kha, amau tanau naite phalna nei a, phalna la a kon gen dik ahi. A ziak khenkhat, chih ut ut kigen thei mawk lou min na za dah thei uh maw. Thangchinkhup kha Mimbung te ahihleh Kawlbem ah government teacher na sem a. Pa Tunkhup Zatunte lawi in a Kawlbem a camp nei uh. Huai zoh chiang a, i Teikhang a camp nei di uh, huai zoh chiang Mimbung a camp nei dia program bawl uh. Hiai mipa leh a sepna Kawlbem a om in chin, camp lut ta uh. Va lut in, chi khong a sawl zel uh, amah leh chu va lut. Leh zu khong kham a kham. Lut in hoihtakin ngaikhia in, a chi uleh, a dawnna hiai ve. Mimbung a leh camp om thouthou di hi, huai chiah ka telna di. Postpone in. Ahihleh, Kawlbem a pen hon zou. Pa Tunkhup Zatunte Mimbung a camp nei dia pai phei ta uh. Amah leh camp a lut dia Mimbung camp delh a scooter a pai phei dek. Zu kham a kham mai chi ve. Camp lut di chu kisakkhawl dan chi tuam om chiat hi ven maw na chi ve. Amah zu lam a na kisakkhawl ahi chu. Kham a kham a khote leh tai dah mai in chi. Tomchik khong a tai chia leh puk chi ve. Pai dah mai in chi. Leh tai teitei, saupi chu tai. Teikhang hon pel, Hiangmun leh pel lai. Hiangmun toh Mimbung kikal chu nai chi khita. Nitak khita. Kipukpuk e za tai leh tawp a. Tai phei Mimbung ten gari mit hong vak chin ana en uh. Bang taniam nung a mei mit vengveng. Bang hiam khat om inteh chia a va et uleh. Kawl a na kia. A scooter mit pen mit lou ahih chiang a, a light pen mit lou ahih chiang. A nuai lam a vak. Bang ziam kum suk un chin a luang va pokhe tou. Ama dia hun bei mai. Kawlbem a Pathian houpihna tang thei di lai. A postpone leh naute ngai du leh a hun bei man hi vo. Naute na hun hiai chia, huai chia ka lan mai di, hiai chia ka pekhe mai di, hiai chia ka sang mai di chia. Ahihleh na hun suan sawmna om leh. Tuni thu a kiuangsak ken, ni in bang a hiam suahpih di na thei ngal kei a chi. Zing chia bang piang di. Tu sun nung chia bang piang di, kuaman theilou. Huaiziakin a postpone ken. Ahihkeileh na lungsim a Toupa'n hon phut a om leh, pe mai o, lan o. Toupa, na lohloh hon loh mai in, na ngak ahi. Duh pipi mah in ka tawp. Deih pipi mah in nang ka hon tel zaw. A dang teng zaw nang thu ahi. Chia Jesu Khrist in na sang thei om leh, hampha mahmah suak di, huaiziakin a Jesu Khrist hon sapna nial lou din kisa leng uthuai sa hi a, tua di kichial hi. Bangziak a huai Jesu Khrist sang di hia chih kha i theihsiam sa ahi a. A ziak aman ei mun luah a, ei tang a, a hong dinsak ziak ahi a. July ni 1, 1941 kum a thil tung khat. Nazi te hun lai hiai Juda te khong man ua a soisak uh tampipi a thah laitak uh ahi a. July ni 1, 1941 kum in a, huai ni in a, thil tung khat tua Juda te, Nazi sepaih te'n a, Juda te tampi man un chin concentration camp a khum uh hi vo. Concentration camp a khum uh kha, a khum zah uh a chiamteh uh a zingkal a a sim uleh khat na kim lou. Sepaihten zan nitak a tai pawt kua. A dot chiang kuaman gen lou, ki-im uh. Kua a, zan nitak a tai pawt gen lou di maw. A dot chiang leh kuamah pau lou, a tawp a, gen lou di na hih uleh mi khat na im ziak ua mi 10 hon that di. Kon kawk khak khak hong pai un chia khat sam kaplum. Khat sam kaplum. Sam kaplum. A 10-na dia papi khat nang. Chia sap leh a taten a kawng a pom uh ve. Pa, nang hilou, nang hilou, pa, nang pai kei aw. A zi leh a thah khit sa uh hia. Hileh hon kai khe teitei ua, pistol kam a, zan nitak a tai pawt kua na gen dia. Kaplum dia kisak lai takin, huai camp a tangval khat hong ding tou a. A sepaihpa kia, pu, hehpihtakin amah tangin kei hon that mai aw. Hon chih leh, a sepaihpa'n leh lamdang sa, hiai pa tang a nang si un maw? Hi, amah a suahtak di nak leh. Kei zaw tangval ka hi, si leng bei ka hi. Amah a tate kua'n kem di. Ahihleh, ut na hih leh hong pai ve. Nang na kihem phot aw. Huai mun a tangvalpa a kaplum a. Kaplum zoh in hiai mipa kiangah nang mun a di hiai pa si khin ta. Pai kik aw. Sawl kik a. Kum bangzah hiam nungin, huai camp a kipan in a, kihoulim in zalenna hon neih nungin a, huai mipa min Maximilian Kolbe ahi a, a testimony biakin a gen. Kei July ni 1, 1941 a, a si khin pa ka hi. Chi'n a testimony a gen a. Juda tangval khat in kei mun a luah ziak a a dam ka hi. A ten di leh hiai kha aman a tangthu a testimony a gen ahi. Ei a pen leh Juda tangval khat in ei mun a luah ziak a a dam hi viang uh. Huai chu Jesu Khrist ahi. Huaiziakin na mun luah pa, na hihna tengteng hon laksak pa, nang bangzah hiam sit lai zek a, sanna sawm leh unaute na sang thei kei di. Van khua leh tui a nusia a, a nopsakna di tengteng a nusia vek a, sit khat leh neilou a hon zong pa, kep lai, sit lai na neih leh chu maw na kituak ngei kei di uh. A vek mah hi vo a hon nget. Lungtang ahi. Huaiziakin tua Jesu Khrist hon sapna sang thei dingin a, tu sun in kiman leng uthuai ka sa. Huan a hotdamna thu den a kon gensa, kon repeat di na ngai leh. A omsa khat mang zon hetlouh di. Khokawnte khat lou vat dia kuan in chin. A lou vat zia, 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 vat, a vat sing khong phuk, gua khong, mau khong phuk. A pai hun tak a sana en in chin, ka va pai phot de. A van teng guang a tem mu zou lou. Zonna zong mai a tem zonna sing khong sat tan zia, zia. Tawp a lunglel, a tem zong in sing chi kikuan thang mai. Chia pai dia a khut a leh, a khut a tem om a na hi. Ngai di leh hotdamna kichi kha en khat veivei chia, dau thu a zon khiak ahihkeileh mang thu a zon di kisa in chin, a omsa khat en va san di hi thou lel hi. Huaiziakin tuni'n huai a omsa hi gegu, Toupa'n kum 2000 val paita ana koih. Huai sang theite mi hampha hi. Thil himhim a omlouhna zon a buaihuai dan na chi ve. Ka nu kha, a kum leng upa sim ta in chin, a spec, a glass a but zenpi khong hon zonpih sek hi vo. Kou leh zonpih nainai sek. Ahi a, maw nu mu zou lou i chia na mit a pen tu zan i zang phot di ua mi chi chia. Bailam thei maw. Ai lou, na la nal khat kon gen di, a mi chu na theih nop tenten uleh hong dong gu leu chin kon hilh dia. Hileh, hiai kikhum ahih ziakin ana za sawn leh. I chu a hehna di leh chu i khel khol kei na gen sese kei dia. Heutupa Kamchinkhup, i tua, heutupa ma a Mimbung a, Mizoram Division a DS ana pang hi ven. DS a Kamchinkhup a om lai a kha, headquarter a Dorka Hall a i director te uh khat, i Thanlon a khawmpi zang, huai Thanlon a khawmpi zoh chiang Mimbung a khawmpi zang dia paisuak va om in chin. Kikhopna tengteng va nei vek uh. A neih zoh ua, a van tengteng guang dia kisa in chin, a khekol khat mu lou. I heutupa uh khat in. Ahihleh heutupa Kamchinkhup in hon sam chi va, Khup, ka khekol khat mu lou kei voi. Kou leh zon a zonpih, ka zi toh bang zong chi vo. Zon a zong. Mu zou lou, a tawp a chowkidar pa sam ing a, a tunna masa om ai di va en di. Va ensak, mu tuan lou. Aman lah, heutupa'n lah, Thanlon a khawmpi lai leh tua ka puannak silh toh a sut a ka ten hi vo. Chi zomah a chi. Huai ka khekol chu ten nop in chin it sim ka hi chi. Ahihleh kei leh, ahihleh heutupa, Tua mu zou lou i chih kon zong di ua, ka muh hunhun chih kon khak mai di uam, poi kei maw ka chih leh, i khup na muh leh chun khak mai aw. I ten nuamsa ka hi, zingkal bel a bel a pai uh. A kal nawn a, i ka accountant pa uh, Mimbung a accountant pa dawr ka hol a hoh dia hong zin, a zin dek a Kamchinkhup hi ni chin ka chi chi ua. I heutu pan a khe kol a mu hiam, el la mu zou lou i chan kan himhim di. Chia non kan khawm di chi. Amah leh dawr ka hol a va hoh accountant pa. Heutu pa, kou na khe kol mu zou het lou, nang na na mu hia. Chia va kan leh a table bang beng zezen chi ua, i director pa un. Khup kia hoih takin na gen aw. Kon puak khak lou ei voi. Ka sak dan ahi chi lou. Ngai de leh, Lamka a khe kol koih Mimbung zon chi chu a sut a a ten. I zong a lai chu. Buaihuai chi ka sak khia dan ken. Ngai leh thil himhim a koih louhna i zon chih kimu ngei lou na chi uh hia. Hotdamna thu bang leh en ve, ka thum leh kipak ing a, ahihkeileh bang hiam kipahna om hiam, bang hiam a lamdang om hiam chi, ahilou lou i zon sung kimu lou chin cross a a si pen kei a hi i chih theih chih kimu pan hi. Huaiziakin hotdamna thu kichi a omsa kei a ahi, set det dia Jesu Khristu, Jesu Pathian in a bawl, ka hondampa din tunin ka sang thei. Chia na san leh nang a hi mai mai. Huan a, hotdamna thu kichi Laisiangthou leh gen na mah in chin, behlap tuan di leh ngai lou, lakkhiak beh leh ngai lou, a complete a om. Khuangginte bus kham khat kon gen di aw. Foreign a thugen dia kuan kei ve ua. Pangmual a. Ngai kha, Pangmualte Khuanggin a ana pemte leh hon zui uh, ka van hon puaksak uh. Lampi ah kichiam nuihnui, en di heutu pa hiai mipa joker dan. Pangmual apan Khuanggin a hong pem suk a maw, Lamka lam khatvei zin ut in chin. Bus kham dan theilou. Chi ve ua, amah papi hita. A taktak leh lou mai thei leh kichiam nuih in chin, chiam nuih dawl a dawl ve ua mipa. Bangchi ta chi ka dot uleh. I bus kham chia bangchi kham a chi. Na khut hi chi leh chin khol di mai mai ka chi uleh. Hou na e maw chi. Ahihleh khatvei Lamka lam hong zin dek. I a van bang pua in chin Sinzawl bus hong tai a ging a zak apan a inn kiang ua a khut hi chi. A bus hong pai nailou. A life a hinkhua bus kham kha nailou himhim chi. Kham nailou ahihleh a bus hong ging hon neh deuhdeuh chiang a amah leh nervous hi mai chia nungtawn zom a. A khut chu hi chi. Hileh a bus hong dawk pen mah, a bus hong tai phei, hong tai phei, hon neh deuhdeuh chia a lungsim ah. Hiai bus lian a lian hichi chauh khawl lou di. Gintakhuai kei deuh. Chi'n a bus in hon neh deuhdeuh tak a, a khut ana hi chi chi vo. Hey, a chih leh bus a tuangte'n bye bye. Al ka sak dan hiai ti loi kichiam nuih na maw. Ka gen nop ngai leh, bus kham din khut hi chih tan sen lou a, a behlap se leh tuang kha lou hi. Bus a tuangte'n maw, Khuangginte papi khat in bye bye hon khak, chi zomah lai na gintak. Hotdamna thu leh tua hi vo, Jesu tungtawn a Pathian thilhih set det di hi zenpi en a dang kizon beh kha nilou. A dang omlou di. A dang a om leh leh dik nawnlou di. Jesu ahih kei leh. Huaiziak a Jesu Khrist tungtawn a hotdamna Pathian in a bawl chu set tak lou mahmah in chin, Toupa na thilbawl ka sem ngam ta. Muanhuai ka sa. Huaiziak Toupa nang kon gintak ziakin na tapa ka hondampa din ka sang. Chia Jesu Khrist hondampa di sang nuam i om leh, tuate'n hotdamna bukim khin ahi chih lungsim in phawk thak leng. Hon zou suk dek ka hi. Kei lam pang a leh, i hatlouhna hong om khak zekzek in a. I ginna a san di a kichi a, tua ding in a Marka bung 10na hon phenpih di ua leh. Marka. Ei mite'n i Bible minte leh nalh ka sak hi vo. Mizo pau a la la chiah lou amau Luke a, a chih pen uh en Luka. I sak gei lel. Mark a, a chih pen uh en Marka. Gei nuam thou maw. Mizo te. Ei a chiang chetchet sa hi veng aw. Marka bung 10. Mark chapter 10, verses 46 to 52. Marka bung 10 tang 46 apanin 52 kon sim di aw. Jesu hun lai thiltung gentehna hilou, a taktak a thiltung ahi ve. A event khat kon sim di leng. Huan, Jeriko khua a hong tung ua, huchiin Jesu Jeriko akipan a nungzuite toh mipi tampitak toh a pawt lai un, khutdoh mittaw Timai tapa Bartimai lamgei ah ana tu a. Huan Nazareth Jesu ahi chih a zak takin, Jesu, David tapa, ka tungah zahngai ve, chiin a kikou a ta a. Huan mi tampiin dai dingin a tai ua, himahleh aman, David tapa, ka tungah zahngai ve, chiin a kinak kou semsem a. Huan Jesu a ding a, amah hon sam dih ua, a chi a. Huan mittaw tuh a sam ua, a kiangah, khamuang takin om inla, thou in, a hon sam, a chi ua. Huan aman tuh a puan paiin a ding khia a, hiai ka deih ei, a puan pai khia in a ding khia a, Jesu kiangah hoh a. Huan Jesu'n amah ana houpih a, na tungah bangchia ka hih na ut, a chi a. Huan mittaw in a kiangah, Heutupa, muh theih ka ut, a chi a. Huan Jesu'n a kiangah, paita in, na ginna dampih hi teh, a chi a. Huchiin mittaw tuh, huchiin a mu thei pah ta a, lampi ah Jesu a zui ta hi. Gentehna hilou, a taktak a thil tung. Jesu leitung a hong pai lai a, Jeriko tua Israelte'n a luh uh hilou, tua Jeriko, Jesu hun lai a Jeriko pen. Huai a lut dia kisa, aman thil lamdang khong hih thei, mipi 5000 bang vak, 4000 bang vak, tanghou khong supung ahih chia. Mipi a sang a simin zui uh eive. Chia lampi a zui uleh lam nawl ah Timai tapa Bartimai kichi a min uh leh gen geihgeih chia, gentehna hilou chihna eive. Lam kiang ana tu, amah chu mitdel eive. A blind khat ei a, mitdel khat, khomu theilou. Jesu'n hiai lampi hon tawn ahi chih a ging a zak tak a, na kikou in chin, David tapa, hon hehpih aw, ka tungah zahngai aw, chia kikou leh mipi a zuite'n, dai aw, nang mittaw, chia tai zomah uh. Dai dia a tai chia amah a ngaih zaw sem a kikou in chin, David tapa, chia kikou chia. A tawp a Jesu'n za hi ve aw. Za in chin a nungzuite kiangah, huai a kikou pa va sam dih uh, chia va sam uh eive, a va sap dan uh leh chia sam uh. Khamuang takin om in, a hon sam, a chih leh maw, kipak lou mahmah in chin, a puan silh pai khia in chin Jesu kiangah hong pai. Jesu kiangah hong pai chiang a, na tungah bangchia kon hihsak na ut, Jesu'n a chih leh, Heutupa, muh theih ka ut. Huai tak a Jesu'n, na ginna dampih hi teh. En di, hiai a puan a paih khiak pen maw, a ginna taklatna hi. Bangziak? Huai lai a tutan a Palestine gam a khutdohte uniform neisak uh chi dan uh hi. Uniform nei in chin hiai pa leh uniform toh ana om. Mitdel hi'n chin, khutdoh khat hi'n chin, a uniform toh niteng a uniform khat silh pau sese kei leh leh khutdoh hi chih theihsa. Hileh Jesu'n sam ahi chih a theih tak a, oi, Jesu'n hon sam, ka mit vak ta di, hiai form silh ngai nawnlou di chia gingta zaw i til. A puannak a pai a dam nailou eive. A puannak a pai a, a khua mu nailou ahi a. Hileh Jesu'n hon sam ahi, dam di ka hi, vak mu ta di ka hi. Huaiziakin hiai khutdoh uniform tuni apan silh nawnlou di ka hi, chia Jesu ginna a zot leh dam taktak hi ve. Huaiziak a ngawl zoulou di veng aw, tawp zoulou di veng aw, hichi kha di vo, chihte suahkhia inla pai mai aw, zou di ka hi. Jesu ziakin chi'n Jesu na zot leh dam di nei. Huaiziakin amah gingta muang ngam a, Jesu, bangteng ka tungah tung leh leh, haksatna tawpkhawk tungin, buaina tawpkhawk tungin, duhluatna hiam, deihluatna hiam bangteng tung leh leh, nang kon itna ziakin ka zou zou di. Huaiziakin ka hon zuan, chia Jesu ginna zuan nuam i om leh, tuate adia kithumsak ut hi a, tuate adinga hun hong dek hi. Huaiziakin a tua Jesu Khrist na zot nop leh nang thu. Randon Lindsay kichi'n laibu khat a gelh a. A laibu gelhna khat ah, hichi khat a gelh. Innkuan khat a om a, nupa, tanu khat a nei, kum 5, kum 6 mi di khong. Khopi laizang tak ah, i dawr lianpi a nei ua, puan thupi taktak a zuak ua, ni khat a tanu nu a dawr tungah, inn tungah a ihmu a. Hoihtakin a ihmu a. Huai niin van lei leh mi om kei a. A zi'n hichi'n a chi a. Tuni singpi i sap thoh kei dia, Pama hotel a va dawn ni, i nau lah ihmu, van lei lah kuamah omlou ahi chia. Chia hotel a singpi dawn dia nupa kizuih uleh, a lawm lui khenkhat te uh toh hotel a kimu kha, hong houlim uh. Sawt hong om ziak un a, a dawr sung ah a candle uh a sukmit lou ana puk a, a dawr uh hong kang. A dawr uh hong kang a, i hon phawk chiang hon delh uleh kikhel vek. Meikuang toh, meikhu toh, phelhmit zoh di lou, mipi'n a en ua. Himahleh hiai a zi hong kap a, "Bawi, koi a om na hia bawi?" chi'n a vante sang in a inn tung a a tanu pen a buaipih a. A heu zen in a kikou a, "Bawi." A tawptawp in meikuang meikhu toh thupi lou chia a tanu lah hong kikou lou. Si hita inteh chi a lungkham tak a om lai in a, a kilamet nawnlouh nung in a tanu hong kap a. Nu, koi a om nu, nu, nu. A nu hong halh thak nawn in chin, Bawi, ka aw na zan na dam lai maw? Window a hong tawm khia un, a pa toh ken puan ana zawng di ka hi, a tungtu di na hi. A tanu leng hong dai vengveng a. Hiai minu'n a pasal toh window a hong tawm khiak chiang a puan tung a tutna din puan a zawng ua. A tawp in a tanu in, Nu, na aw ka za, meikhu tam lua, meikuang thupi lua, hilele nang kon mu thei kei, hilele na aw ka za, ka gingta kong tawm khe suk. Chia tawm khiak suk leh puan tung a tu chi. Unaute, ginna i chih tua hi zaw ve aw. A samtupa muh chiat se a ngai tuan kei a, a aw na zak leh a mu toh kibang na hi. Tuni'n Jesu itna aw na za ta, amah zaw a taktak in mu nai kei teh. Hileh ginna i maban a i muh di hi. A taktak a leng i muh di hi. A khut pawn i zut di hi. A taksa pumte ei ziak a thuakna khatvei hon lak di hi. Hilele tuni'n na ginlahna, na muanlahna teng koih khia. Na omna pan hong tawm khia. Na ginlahna puan suah khia. Jesu hon bel din Pathian min in ka hon sam ahi. Toupa'n a thu i gen khiakte tan a vual hon zawlsak hen. Thumna ka hon nei di. Toupa, tusun hun nuam tak, hun manpha tak, na itna thu Jesu Khrist tungtawn a na bawl. Behlap tuan di om nawnlou, lakkhiak beh di leng om nawnlou. Mi tampite'n tua teng sen ngap lou a, a dang om lai khak leh, chia a zon zon nung un kou Pa, Toupa tua hilou in a, na bawl teng leng kiningching lou mahmah, midang bawl hileh set tak de aw chih dia i lai nang bawl ahih ziak a muanhuai ahihmanin Toupa na tung a kipahthu kon gen uh ahi. Tamvei tak na Laisiangthou kigen bang leng muang zoulou, gingta zoulou ka om lai un a Toupa gintakhuai ahihdan koute lak ah na hong theisak thak a, na min ka phat uh a na tung kipahthu kon tun uh ahi. Huaiziakin Toupa kou lam a haksatna khat leh nih om kha inteh, ka nek ka dawnte uh ziak hiam, ka chindan zongsang sate uh ziak hiam ah, ngawl zou kei kha di, tawp zou kei kha di, hichi kha leh, huchi kha leh, chihte'n hon kang ahihleh, Toupa tuate tengteng ka ginlahna puan uh, ka khutdoh uniform uh suahkhia, ngawl lou di ka hi, hiai ngai nawnlou di ahi, Jesu toh zou di ka hi, chi ngam dingin Toupa ka lungsim a thu gen in chi'n nang kon chial uh ahi. Unaute, tusun hotdamna thu toh kisai sapna nanung ahi. Ken tua Jesu Khrist a hotdamna om pen muanhuai ka sa. Pathian gen ahih ziakin ka muang ngam. Jesu thilhih a taktak a kei a dia hon hihsak ahi. Huai a chitupa nang hilou chi'n a thugenpa aw, nang hilou na hi. Pathian chih ahi. Huaiziakin Pathian chih tuni'n ka nawlkhin thei kei, ka muang ngam, ka hondampa hi, ka thei chian. Kipahthu hon gensak in a chi na om uleh, hehpihtak a hong ding toh hong pai din Pathian min kon ngen ahi. Sapna nanung bawl ka hi. Huchibang i lak a om leh, Toupa'n hon vualzawl hen. Toupa'n thupina tang hen. Pa huai ei. Toupa'n thupina tang hen. Hiai deuh a. Toupa'n thupina tang hen. Manpha ei. Hotdamna thu toh kisai ah sapna dang bawl nawnlou di ka hi a. Huchih lai in question khat kon dong dia. Heutupa, gen gen leu chin leh kei piangthak theilou kei ve. Non panpih uh ngai ka hi a chi na om zenzen uleh khut hon lim mah di uh. Piangthak theilou. Na khe suk a leh. Mi khat i om a. Huchilou teng chu Pathian hehpihna ziak a hoih i dia, hileh huai khat pen pastor te toh den chi arrangement kon bawl di ua. A sukzah lakna hi zolou a, na hihna tak, hangsan taka gen ngam na hih ziakin kipahhuai hi zaw hi. A dangte leh chu piangthak sa lut leh om di. Hileh tutung a hon sangthak leh om ahihmanin kipahhuai sa petmah. Tuni'n nou, ka ma hong dingte, Jesu Khrist muanhuai ahihdan, Pathian thilhih ahihdan, sen ngam ta ka hondampa hi chia. I thil dang teng sang a Jesu hon tel hong ding khian ahih ziak un Pathian min a thakin ka phat ahi. Noute din thumsakna kon nei dia. Huai zoh chiangin a, i kikhopna tua pen i zou di. Toupa Pathian, hiai ka unau pasal bangzah hiamte, Toupa, na hotdamna Jesu Khrist tungtawn a na bawl sang thei ta ka hi. Huai Jesu Khrist thilhih kei a dia hon hihsak ahi. Huaiziakin Pathian thilhih tuni a muang ngam ka hi. Doubt ahihkeileh Toupa muanlelhna lile neilou ka hi. Jesu ka hondampa hi chih a tanglatna hong ding khe ta ahihman un, na min phatin na tung a kipahthu kon gen uh ahi. A ziak bel amaute dia thuak mah na hi a. A khelhna teng uleh puaksak mah na hi a. A thulimlouhna tengteng leh puaksak a, han a vui mang ta chi'n a, a hinna di ua thou nawn taktak nang Jesu hon muang ngam a, nang muanna ziak a hong kipan hong ding khia ziak un Toupa na theihpih a, na min ka phat ua, na tung kipahthu kon tun ahi. Pa van a om tangval lai, ahihkeileh Toupa, maban sau tak nei lai uh ahihmanin, a kalsuanna di uh khemna tampi a tuah tou dawm tham hileh, huai hun a leh na Laisiangthou a non chiam hon theisak thak inla, theisak thak zel in, khemna i tuahte Toupa'n khemna i tuah phal a hileh, i pan zoh louh, i dou zoh louh di tan hon thuaksak lou ahihmanin Toupa min i phat uh ahi. Toupa tuni a ka ma na sikha ma ding, na sikhate, na tate hehpihtakin Toupa, a nung amau a khiang in a kim a vel a Toupa, um inla, ching inla, van angelte, ahihkeileh Toupa, na Kha Siangthou toh thuam inla, tonpih in, makaih tawntung in chi'n amaute adin na zahngaihna ngen in ka thum ahi. Hotdamna Jesu Khrist a om a san tak uh, tuni a san uh tangtawn dong a dia set tak ahi a, a mang nawnlou ahihmanin Toupa, nang a kembit theitu in hon kepsak na hihmanin amaute ziakin na min ka phat ahi. Leitung a nungak, numei ziak a Toupa buai se lou din, zu ziak a buai se lou din, khamtheih ziak a buai se lou din, Setan khemna leh ze-etna chi tuamtuam a Toupa puk se lou a, nang a ding a muanhuai tak a ding thei dingin makaih in ompih in chi'n Toupa amaute adin ka thum uh ahi. Salam khalam a innten louten a sep leh bawl a hitaleh Toupa, mavang takin sum leh pai sinna hitaleh Toupa, amaute na vualzawlna ngen in na kiang kong thum ahi. Himahleh Toupa vualzawlna a tante uh Toupa na min thupina dia zangtu hi din leh ka thum lai uh ahi. A zilna uah, a sepna uah, a omna uah, khat peuhpeuh ah midangte dia vualzawlna tangthupha puangzaktu, omdan gamtat ah, kampau ah, nek leh dawn ah hi thei dingin na vualzawlna amaute adin leh ka hon ngetsak ahi. Thupina, pahtawina, minletna, sanna teng hon pen a taksap bangbang un a sikhate'n theikim lou ka hihman un, a hunhun in amaute adin pe zel in chi'n leh ka thum lai uh ahi. Hiai tan a non pia, lohching tak a Toupa non kithuahpih ziak kipahthu kon gen uh ahih lai in, ka unaute uh khat piangthak theilou chia khut lik a om a. Poi ka sa ua, himahleh Toupa panpih sawm ka hihman un ah, amah poimoh tak Toupa, taksap bang tak genpih kha ka om theihna dingin, hon houpih zom in, amah leh houpih in chi'n ka thum uh ahi. Thupina pahtawina nang hon pia in, Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Kipahhuai lua aw.